Cuando el viento vagabundo de la tarde pasa, murmurando y cantando en la distancia, me recuerda tantas cosas de mi vida querida, remolino de nostalgias. Siempre que se escuchan los versos de Estercita Forero, uno piensa en Barranquilla. Piensa en el sentimiento profundo de una mujer noble y tierna, que si bien tuvo que abrirse camino en medio de las dificultades al comienzo de su vida, había un lucero que alumbraba el camino y un fuego que traía por dentro y que alumbraba pentagramas. Estercita era canción, era voz, era ternura. Y por eso podemos decir que desde los primeros años incursionó en el acto significativo de la música, una vocalista insigne, una intérprete, una soñadora. Hizo sus giras representando a Colombia en Panamá, en Puerto Rico, en República Dominicana, en Nueva York, en Venezuela. Y cuando regresó a Colombia en 1959, después de 10 años de estar divulgando nuestra música en el exterior, regresó con fuerza, regresó con el ánimo totalmente puesto en la claridad sonora de sus sentimientos. Y desde entonces estuvo grabando su música con Pacho Galán, con Nuncira Machado, con Aníbal Velázquez, grabó con Clímaco Sarmiento, entre otros de la música representativa del Caribe colombiano, y con cantantes de la categoría de Gabriel Romero, de Joe Arroyo, de Alfredo Gutiérrez, entre otros. Estercita Forero, podríamos decir ahora, es la única mujer, figura femenina, que ocupa un lugar de igual a igual en la platea de los mayores compositores de música popular colombiana, al lado de Jorge Villamil, de José Benito Barros Palomino, de Lucho Bermúdez, de José Morales, de Adolfo Pacheco, de Antonio María Peñalosa, del maestro Rafael Campo Miranda, entre otros compositores, entre otros de la música popular colombiana, entre otros que tenían una expresión musical en el alma. De ahí que cada vez pronunciara y cada vez que pronunciaba decía versos que alumbraban, que daban ganas de escucharlos. Faroles de luceros girando entre la noche, la brisa es un derroche de sones cumbiamberos, locura de colores, las calles de Curramba, tambores de parranda, ahí viene la guacherna. Y hablando de la guacherna, recordar el desfile nocturno que se hace en Barranquilla en el listado de actividades del carnaval, en el preámbulo del carnaval, de uno de los mejores carnavales del mundo, el carnaval de Barranquilla. Y desde 1974, Estercita Forero quiso hacer florecer ese desfile. Ya ella traía en su mente la estructura de la conga que había visto en Cuba y vino a reestructurar y a sacar en medio de cumbiambas y tambores ese desfile engalanado, alegre, fiestero que se hace en Barranquilla. Cuando hablamos de la guacherna en carnaval, la gente se alegra y sabe que la fiesta ha comenzado. En 1975 grabó en Barranquilla un disco que
nos relata la historia de Barranquilla. Érase una vez en La Arenosa. En Érase una vez en La Arenosa, y lo grabó bajo la batuta de Pedro Pete Vicentini y acompañada por el cantante Alcibiades Alciacosta. Este disco narra la historia de Barranquilla, la narra en canciones y ha sido hondamente apreciado por todos los barranquilleros. Ya recordamos que el maestro Rafael Hernández le decía que escribiera sus letras, que escribiera sus canciones, que las grabara. Entonces Estercita Forero le cantó a su tierra de manera entrañable y nostálgica. Sus canciones forman parte del imaginario de Barranquilla hasta asumirlas como himnos populares. Ella decía, y se le escuchaba cuando uno la acompañaba: mis canciones yo nunca las entrego al público sin ser antes cuidadosamente castigadas. Cuidadosamente castigadas. ¿Y qué significa eso? El rigor que debía tener una letra de su canción. Ella era totalmente minuciosa en las letras de sus canciones, porque ella siempre pensaba: ¿cómo será si el maestro Rafael juzga esta letra? ¿Qué sentimiento recuperaría leyéndola? Y tenía siempre la maestría del recuerdo de su maestro en el significado profundo de hacer letras altamente significativas. Y de ahí entonces salió Luna Barranquillera en 1963, Barranquilla en diciembre y Mi Vieja Barranquilla en 1974. Érase una vez en La Arenosa, que fue grabada, como habíamos dicho, en 1975. La historia de Barranquilla narrada en canciones. La Guacherna, que fue grabada en 1976. La canción de La Guacherna, grabada por la orquesta Los Vecinos en 1983. La Luna de Barranquilla, que fue grabada en 1952, pero en una ocasión se le escuchó a Estercita Forero decir: demoré 10 años haciendo esa canción, demoré 10 años haciendo La Luna de Barranquilla. También compuso Linda Barranquillera, y también compuso La Tierra Mía de Barranquilla, con unos títulos que salen en su disco como Linda Barranquilla y el otro como Tierra Barranquillera. Esos son temas que en el evento del Carnaval de Barranquilla son como pan de cada día, que se caracterizan por su gran colorido, por su alegría, por sus ritmos tropicales, que se escuchan durante todo el recorrido que realizan las comparsas, que realizan los disfraces en el Carnaval de Barranquilla. Si seguimos buscando en el cuaderno de sus composiciones, bombos y maracas, tambores de carnaval, grabado en 1978. Volvió Juanita. En ese mismo año del 78 volvió Juanita, que es una maleta llena de lejanías, de nostalgias. Podemos también recordar Palito de Matarratón en 1964, Los Barcos del Magdalena, El Caño de la Uyama, El Hombre del Palo, La Renga, Mojana, Nadie ha de saber, los cuales fueron grabados en el 2002. Pegadita de los Hombros, Río y Mar, Santo Domingo y otras composiciones que están ya registradas en el cancionero de Estercita Forero. Tal vez por eso el investigador cultural Álvaro Suescún, quien en el 2002
y luego de casi 6 años de consulta y de investigación, incluyendo viajes con la artista por Estados Unidos y por Puerto Rico, terminó un libro ya diseñado en unas 320 páginas, cuyo título podríamos decir que es el título más obvio que se registra. El título del libro: Esther Forero, la novia de Barranquilla. Y no es obvio por razones de facilidad, es obvio por la razón profunda del amor de Esthercita Forero por Barranquilla. Y porque Barranquilla, en la totalidad de su corporeidad, la declara su novia. Esthercita Forero, la novia de Barranquilla. Su canción inédita, una canción inédita que parece una carta de despedida. Nadie ha de saber es el título de esa canción. Está en ritmo de bolero y se considera como una despedida terrenal. Refleja los matices tristes y de sufrimiento que siempre ha llevado Esthercita en su ser, la profunda nostalgia que siempre le marcó. Vamos a recordar esa letra y vamos a notar por qué confirmamos que es una carta de despedida. Cuando se calle el verso de un poema y se detenga una remota melodía, me marcharé por la lejana senda y nadie ha de saber cuál fue mi vida. Cuando mi voz se apague en el olvido y aparezca un alma así como la mía, me marcharé por la callada senda y nadie ha de saber cuál fue mi vida. Si fui feliz o no lo fui, ¿qué importa? Si viví junto al dolor o a la alegría, sé que al final me marcharé tranquila y nadie ha de saber cuál fue mi vida. Me marcharé como nací, soñando, y soñando he de seguir mi vida, navegando entre mares de luceros y mundos esenciales de armonía. Esta es la letra del bolero, la carta de despedida física de Esthercita Forero. Y como si la letra de ese bolero fuera una carta sellada de despedida, su mandato se abre, pero no tan inocente y no tan desapercibida como Esthercita lo hace saber, sino con el gesto agradecido de una tierra que se viste de colores con sus canciones. Y como todas las cosas de la vida, como el río Magdalena que llega al mar y se profundiza en él, las cosas tienen, como el sol brillante del mediodía que se hunde en el abismo del mar, tienen su final. Y el 3 de junio del 2011, a la edad de 92 años, Esthercita Forero entregó su vida a su propio cielo y ahora vuela en su encanto con las alas de sus canciones, melodías recordadas y soñadas en la costa caribe colombiana, melodías que hacen nido en Barranquilla y levantan una voz agradecida. Cuando el viento vagabundo de la tarde pasaba, murmurando y cantando en la distancia, Esthercita Forero se consagró en su altar con el rumor de la brisa sobre el lomo del río en su viaje hacia un mar plateado donde habitan sus ilusiones. Y ahora juntos, el sol y el cuerpo de Esthercita
se fueron hundiendo frente a nuestros ojos, pero enseguida florece el sentir de la tierra que la vio nacer, como si la guacherna apenas comenzara, y la torre del reloj de esa prima noche la viera elevarse hasta convertirse en luna barranquillera, esa luna nocturna que nos llena de gozo en el amor, en la ternura, en el sentimiento de la novia de Barranquilla. Estercita Forero vive en sus canciones, y Barranquilla será por siempre su cuna de enamoramientos.